Hora samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namyon marhite akka pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di jamita partangyangan songoni nang di jamita di parmingguon siganu minggu. Di video on nang patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita nanaing si paradiota manang si tangihonota di hari Minggu tanggal 24 September 2020 jala turpuk jamita dihita imasian sada Musa bindu walu ayat 15 sahat ro di ayat 22 posrohanami nungata jaha turpuhon marula hulak jala tapahusor-husor tajahai pola dungi ta lului akka bahan-bahan na asing na mungkin boy pamorahok kita termasuk ma video na hu para dehamyon. Amanginang na perjulo sa ingotot talo molo di kajian ilmu ilmiah geofisika namandok danga dong bukti sejarah terjadinya air bah Aikna Sumari. Alai memang di dok nasida somaldo di daerah Mesopotamia sekitarnya adong banjir na balga na bersifat lokal. Alai molo tajah bibelta fakta-fakta Alkitab dan mungkin air bah manang Aikna Sumari bersifat lokal. Alai sudedo portibion ala doluk-doluk na tibbope gabe bonom manang dilewati aik na sumarido tumimbodo aiki sian akka doluk-doluk na adong di portibion gabe dohonot tama sian fakta Alkitab bibeltai tusu de portibiodo na masa aik na sumari. Jala dang pola fokus hita di kajian ilmu geofisika, ilmu ilmiah taringot tu tohodo nama say manang nadaong halesian hapor syauta berdasarkan Alkitab fakta-fakta di bibeltai sadana masa may dalan ni debata paulihon parnguluon ni jolma di portibion dohod paulihon portibion asa merdalan muse hombar tulomo ni rohana namangihut taida di turpuk taon nunga tikki nabe nunga lam surut aiki jala dijau de batamana posona sinoak ditikyon idaw tama sakap ni debatala humamuka sadang ngulu nadenggan ngulu na hombar tulomo ni rohana memulai satu awal kehidupan yang baru dung di jauh debata sinoak jala di pajongjong sinoak sadalanggatan pamujion tu debata adalah ungkapan rasa syukur atas keselamatan haluaon nang pinatupan di debata maradopon ibana dohot keluargana mangihut mamusepa dan nauli pinasahat ni debata taringot tu perdalanan ni portibion tu saliling ni liling na ima nama noktong nama holong ni rohani debata di portibion sahat rodi saling liling na nakpetu budope di rohani jolmai hajahaton dohot akka parangena solomo rohani debata alai hobbar tusi mangihut tusi do asi hot holong ni rohani debatape manoktong nama sahat rodi saliling-liling na lapatan na berarti selalu ada harapan untuk manusia itu memperbaiki kehidupan di sido idahami amanginang turpuk taon toktong adong pakirimon dihita ala nama noktong nama holong ni rohana sahat rodi ujung ni portibion berarti merlapatan adong dotik dihita selalu tersedia waktu untuk memperbaharui kehidupan pature perdalanan ningolu molo dilehon dihita tiki na argamay lahu paturehon ngulu hombar tulomo mirohani debata mandok mauliate
songon sinoak huhut madalani ngolu di bagas selas di roha hombar tulomo ni rohani tuhatta debata. Selalu ada kesempatan memperbaiki segala yang rusak, segala dosa, segala pelanggaran. Karena sejak itu janji Tuhan kasih setianya akan tersedia juga mengiringi perjalanan kehidupan manusia. Oma di pikiran nami amanginang nama cai arga padan ni debata dihita di nama noktong holong ni rohana saha rodi ujung ni portibion saha rodi hasusuda ni portibion berarti adong dihita tiki tok tong laho pau bahon diri pature perdalanan ni ngolu asa hombar tulomo ni rohana. Alani selagi ada waktu di epistel dikatakan Paulus lehod dupe dia ngolu hupakke mamaritahon asli hot holong ni rohani dewata. Selagi adong dupe waktu di lehod dia mari menata kehidupan lebih baik sesuai dengan kehendak Tuhan dan mari menata alam semesta, menata bumi ini. Asa lomo rohani debata, asa gabe halomoan ni rohani debata, mengelu di bagasan dame, di bagasan sonang saluhut natinopana.